Иван Крылов, упӑтепе куҫлӑх. Пурӑна-киле суккӑрланма пуҫларӗ упӑте. Анчах илтет вӑл пӗр тӗлте, чип-чиперех курма пулать иккен. Туяннӑ куҫлӑх, сирӗлет инкек, ут куҫлӑх туянать хайхи. Апла та тыткалать, капла та пӑхкалать, лӗпке ҫине лартать, хӳри вӗҫне ҫакать е шӑршласа, е ҫуласа пӑхать. Ҫук, мӗскӗнленмест хуйхи. Кӳренчӗ упӑте. Ҫӑва патне! Ухмах! Итлетӗр-и ухмахӑн суйине? Тыттарчӗҫ куҫлӑх юрӑхли ҫинчен. Усси пӗр пуслӑх ҫук ун килӗнчен. Вара вӑл тарӑхнине, куҫлӑхсене ҫӗре ҫатлаттарать. Чӑлпар кӑна вак кантӑк сапӑнать. Ку тӗслӗхе ку тӗслӗхе ҫын те куркалан. Илес-ак япали сӗре аван. Анчах анчах тиркет ӑна чухла пӗлмен айван. Эхер хӑй муллӑрах пулсан вара хапхи урлах тытса хурать.